Ben doçent doktor Sinan Başoğlu. Egepol Hastanelerinde kulak burun boğaz baş boyun cerrahisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün horlama ve uyku apnesi konusunda bilgilendireceğim. Horlama sadece rahatsız edici bir ses değil, uyku apnesinin habercisi olabilir. Uyku apnesi, uyku sırasında solunumun durması veya yüze yerleşmesiyle kendini gösterir ve kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, diyabet ve gündüz yorgunluğuna yol açabilir. Kalp krizi, felç geçirme, iş kazaları ve trafik kazaları gibi ciddi sorunların altında yatan sebep olabilir. Her horlama apne değildir. Ancak sık ve yüksek sesli horlama, sabah baş ağrısı ve gün içinde uykululuk yaşıyorsanız bir uzmana başvurmalısınız. Unutmayın, erken tanı sağlıklı yaşamın anahtarıdır. Herkese iyi günler dilerim.